Quelle haleine froide et horrible me touche sur mes yeux fermés. Je ne veux pas les ouvrir de ma vie. Oh, vérité, oublie-moi. Arash indaluras lindas, clondas e belindas brondas, brincando o tempo das belindas, as bindas, bando das barondas. De onde o vento vis arir as bindas, fitamo fio as frias bandas. Mas, em torno a tarde se entorna, a atordoar o ar que arde, que a eterna tarde já não torna. E em tom de aduarda, todo o alarde do adornado ardo transtorna. No ar de torpor da tarde, e há noventos desencantos dos encantos dos pensamentos, nos centos lentos dos recantos, prontos de intensos, lentos, tentos, que encantam os atentos ventos. Je suis parvenue subitement, aujourd'hui, à une impression absurde et juste. Je me suis rendu compte, en un éclair, que je ne suis personne. Absolument personne. Quand cet éclair a brillé, là où je croyais que se trouvait une ville, s'étendait une plaine déserte et la lumière sinistre qui m'a montré à moi-même ne m'a révélé nul ciel s'étendant au-dessus. On m'a volé le pouvoir d'être avant même que le monde fût. Si j'ai été contraint de me réincarner, ce fut sans moi-même, sans que je me sois, moi, réincarné. Je suis les faubourgs d'une ville qui n'existe pas, le commentaire prolixe d'un livre que nul n'a jamais écrit. Je ne suis personne, personne. Je suis le personnage d'un roman qui reste à écrire. Et je flotte, aérien, dispersé sans avoir été, parmi les rêves d'un être qui n'a pas su m'achever. Je pense sans cesse. Mais ma pensée ne contient pas de raisonnement, mon émotion ne contient pas d'émotion. Je tombe sans fin du fond de la trappe située tout là-haut, à travers l'espace infini, dans une chute qui ne suit aucune direction. Infini, multiple et vide. Mon âme est un maelstrom noir. Vaste vertige tournoyant autour du vide. Mouvement d'un océan infini autour d'un trou, dans du rien. Et dans toutes ces eaux,
qui sont un tournoiement bien plus que de l'eau, nagent toutes les images de ce que j'ai vu et entendu dans le monde. Défilent des maisons, des visages, des livres, des caisses, des lambeaux de musique et des syllabes éparses dans un tourbillon sinistre et sans fin. Et moi, ce qui est réellement moi, je suis le centre de tout cela. Un centre qui n'existe pas si ce n'est par une géométrie de l'abîme. Je suis ce rien autour duquel ce mouvement tournoie sans autre but que de tournoyer et sans exister par lui-même sinon par la raison que tout cercle possède un centre. Moi, ce qui est réellement moi, je suis le puits sans paroi, mais avec la viscosité des parois, le centre de tout, avec du rien tout autour. Pouvoir, savoir, penser. Pouvoir, savoir, sentir. Ce que nous voyons des choses, ce sont les choses. Pourquoi verrions-nous une chose s'il en existait une autre? Pourquoi donc voir et entendre serait-il un quiproquo si voir et entendre sont voir et entendre? L'essentiel est de savoir bien voir. Savoir bien voir sans se mettre à penser. Savoir bien voir lorsqu'on voit et non penser lorsqu'on voit, ni voir lorsqu'on pense. Mais cela, pauvres de nous qui portons une âme habillée, cela exige une étude approfondie, un apprentissage du désapprendre et une séquestration dans la liberté de ce couvent-là dont les poètes disent que les étoiles sont les nonnes éternelles. Les fleurs, les pénitentes convaincues d'un seul jour. Mais, où, au bout du compte, les étoiles ne sont rien qu'étoiles, et les fleurs, rien que fleurs. C'est pourquoi d'ailleurs nous les appelons étoiles et fleurs. Bom dia, chamo-me Fernando Pessoa e agora vou interpretar uma canção portuguesa.
esce dia pasciantome, que mostra bes camelos, que mostra bes camelos, esce dia pasciantome. Saudade, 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 es minha terra, San Nicolau. Aujourd'hui, plus lente que jamais, la mort est venue vendre à ma porte, devant moi. Plus lentement que jamais, elle a déployé les tapis, les soirées, les damas de l'oubli et de la consolation qu'elle nous offre. Elle avait pour eux un sourire d'éloge et se souciait peu que je puisse le voir. Mais au moment où je me laissais tenter, elle me dit que rien n'était à vendre. Elle n'était pas venue pour me donner envie de ceux qu'elle avait à me montrer, mais par le biais de ceux qu'elle me montrait, pour me donner envie d'elle-même. Et me parlant de ces tapis, elle me dit que tels étaient ceux que l'on foulait dans son lointain palais, de ces soirées qu'on ne revêtait nul autre dans son château de l'ombre, de ces damas que plus beaux encore étaient ceux qui recouvraient de leur chape les retables de sa demeure d'au-delà du monde. L'attachement natal qui me retenait à mon seuil nu, elle le dénoua d'un geste plein de douceur. Ton foyer, me dit-elle, n'a pas de feu? Pourquoi veux-tu un foyer? Ta maison, dit-elle, n'a pas de pain. À quoi te sert-il d'avoir une table? Ta vie, dit-elle encore, ne connaît pas de présence amie. En quoi donc ta vie peut-elle te plaire? Je suis, dit-elle, le feu des foyers éteints, le pain des tables vides, la compagne dévouée des solitaires et des incompris, la gloire qui fait défaut dans ce monde et la pompe de mon sombre royaume. Dans mon empire, l'amour ne lasse point, car il ne souffre pas de la possession. Il ne blesse pas, car il ne lasse point, n'ayant jamais possédé. Ma main se pose sur les cheveux des hommes qui pensent et ils oublient. Je vois sur mon sein se pencher des hommes qui espèrent en vain et ils retrouvent enfin confiance. L'amour qu'on éprouve pour moi ne connaît pas de passion qui consume, de jalousie qui égare, d'oubli qui ternisse. M'aimer est comme une nuit d'été où les mendiants dorment à la belle étoile et semblent des pierres au bord des chemins. De mes lèvres muettes ne monte pas de chant, tel celui des sirènes, ni de mélodie comme celle des arbres et des sources, mais mon silence accueille, telle une musique incertaine, et ma paix caresse comme la torpeur née de quelque brise. Qu'as-tu donc, me dit-elle, qui t'en relie à la vie? L'amour ne te sollicite pas, la gloire ne te recherche pas, le pouvoir ne sait point te trouver. La maison dont tu as hérité, tu l'as reçue en ruine.
Les terres qu'on t'a léguées, le gel avait déjà brûlé leurs prémices et le soleil consumé leurs promesses. Tu n'as jamais vu le puits de ton jardin autrement qu'à sec. Avant même que tu les aies vus, les feuilles se fanaient dans tes bassins, les herbes folles jonchaient sous les arbres les sentiers où les allaient que tes pieds d'ailleurs n'avaient jamais foulé. Dans mon empire, où seule règne la nuit, tu auras la consolation parce que tu n'auras pas d'espoir. Tu auras l'oubli parce que tu n'auras pas de désir. Tu auras le repos parce que tu n'auras pas la vie. Et elle me montra à quel point était stérile l'espoir de jours meilleurs lorsqu'on n'était pas doté par naissance d'une âme capable d'en connaître de bon. Elle me montra que le rêve ne peut nous consoler car la vie nous afflige plus encore à notre réveil. Elle me montra que le sommeil ne peut reposer car il est hanté de fantômes, ombre des choses, vestiges de nos actes, embryon mort de nos désirs, épave du naufrage de vivre. Et, tout en parlant, elle avait replié, plus lentement que jamais, ces tapis qui tentaient mes regards, ces soirées que mon âme convoitait, les damas de ces retables où seules tombaient mes larmes. Pourquoi tenter d'être comme les autres, puisque tu es condamné à être toi-même? Pourquoi te mettre à rire, puisque lorsque tu ris, ta gaieté sincère est en même temps fausse, car elle vient de ce que, pour un instant, tu oublies qui tu es? À quoi te sert-il de pleurer? Puisque tu sens bien que cela ne sert à rien, et que tu pleures davantage de n'être point consolé par tes larmes que pour la consolation qu'elles peuvent t'apporter. Si tu es heureux lorsque tu ris, ton rire est ma victoire. Si tu es heureux de ne plus te souvenir de ce que tu es, combien plus heureux seras-tu avec moi là, où tu ne te souviendras plus de rien? Si tu peux reposer parfaitement et même dormir sans faire aucun rêve, quel repos ne connaîtras-tu pas dans mon lit où le sommeil ne connaît pas de songe? Si tu t'élèves un instant parce que tu vois la beauté, oubliant alors et la vie et toi-même, combien davantage ne t'élèveras-tu pas dans mon palais dont la nocturne beauté ne subit ni discussion, ni vieillissement, ni comparaison? Dans mes salles, où nul vent n'agite les draperies, nulle poussière ne couvre les hauts dossiers, aucune lumière ne fane peu à peu étoffe et velours, et aucun temps ne jaunit la vide blancheur des murailles. Rends-toi à ma tendresse, qui ne saurait changer. Rends-toi à mon amour, qui ne saurait cesser. Bois à ma coupe, qui ne tarit jamais. Le nectar suprême qui ne donne ni nausée, ni amertume, ni dégoût, ni ivresse. Et contemple de la fenêtre de mon château, non pas la mer et la clarté lunaire qui sont des choses belles, donc imparfaites, mais
La nuit, vaste et maternelle. La splendeur indivise de l'abîme immense. Tu oublieras dans mes bras jusqu'au chemin douloureux qui t'y a conduit. Sur mon sein, tu n'éprouveras même plus l'amour qui t'a conduit à le chercher. Prends place auprès de moi, sur mon trône, et tu deviens à jamais l'empereur indétrônable du Graal et du mystère. Tu coexistes avec les dieux et les destins, si comme eux tu n'es rien, n'a ni en deçà, ni au-delà, n'éprouve le besoin ni de l'excès, ni du manque, ni même de la simple suffisance. Je serai ta maternelle épouse, ta sœur jumelle retrouvée, et une fois toutes tes angoisses mariées avec moi, une fois réservé pour moi seul tout ce qu'en toi-même tu cherchais sans le posséder, alors tu te perdras dans ma substance mystique, dans mon existence niée, dans mon sein où les choses s'effacent, où les âmes vont s'abîmer et où s'évanouissent les dieux même. L'une de mes constantes préoccupations est de comprendre comment d'autres gens peuvent exister. Comment il peut y avoir des âmes autres que la mienne, des consciences étrangères à la mienne, laquelle étant elle-même conscience me semble par là même être la seule. Je conçois que l'homme qui se trouve devant moi, qui me parle avec des mots identiques aux miens et qui fait des gestes semblables à ceux que je fais ou pourrais faire, je conçois qu'il puisse en quelque façon être mon semblable. Il en est de même cependant des images que je rêve à partir des illustrations, des héros que je vois à partir des romans, des personnages dramatiques qui passent sur la scène à travers les acteurs qui les représentent. Il n'est personne, me semble-t-il, qui admette véritablement l'existence réelle de quelqu'un d'autre. On pourra admettre qu'une autre personne soit vivante, qu'elle sente et pense comme nous-mêmes, mais il subsistera toujours un facteur anonyme de différence, un désavantage matérialisé. Il est des figures des temps passés, des images esprits contenues dans les livres qui sont pour nous plus réelles que ces indifférences incarnées qui nous parlent par-dessus le comptoir ou nous regardent par hasard dans le tram, qui nous frôlent en passant au hasard mort des rues. Ces autres-là sont pour nous que paysages, et presque toujours invisibles paysages, comme une rue trop bien connue. Je considère comme m'appartenant davantage, comme plus proche par la parenté et l'intimité, certains personnages décrits dans les livres, certaines images que j'ai connues sous forme de gravure que bien des personnes que l'on dit réelles
et qui relève de cette inutilité métaphysique que l'on appelle de chair et d'os. Et ce de chair et d'os, en fait, les décrit fort bien. On dirait des choses découpées, posées sur l'étal marmoréen de quelques boucheries, morts qui saignent comme des vies, côtelettes et gigots du destin. Je n'ai pas honte d'envisager les choses de cette façon, car je me suis aperçue que tout le monde en fait autant. Ce qui peut sembler du dédain de l'homme pour l'homme, de l'indifférence permettant de tuer les gens sans bien sentir que l'on tue, comme chez les assassins, ou sans penser que l'on tue, comme chez les soldats, provient de ce que personne n'accorde l'attention nécessaire au fait, sans doute trop abscons, que les autres sont des âmes, eux aussi. Certains jours, en certains instants que m'apporte je ne sais quelle brise couvre en moi l'ouverture de je ne sais quelle porte, je sens subitement que l'épicier du coin est un être spirituel. Que le commis qui se penche en ce moment à la porte sur un sac de patates est véritablement une âme capable de souffrir. Lorsqu'on m'a annoncé hier que le caissier du tabac s'était suicidé, j'ai eu l'impression d'un mensonge. Le pauvre. Il existait donc lui aussi. Nous l'avions oublié. Nous tous qui le connaissions de la même manière que ceux qui ne le connaissaient pas. Nous ne l'en oublierons que mieux demain. Mais qu'il y eût en lui une âme, sans aucun doute, puisqu'il s'est tué. Passion, souci, certes, mais il ne me reste à moi comme à l'humanité tout entière que le souvenir d'un sourire niais flottant au-dessus d'un veston bon marché, sale et de guingois aux épaules. C'est tout ce qui me reste à moi, d'un homme qui a senti si fortement qu'il s'est tué de trop sentir. Parce qu'enfin, on ne se tue certainement pas pour autre chose. Je me suis dit un jour, en lui achetant des cigarettes, qu'il serait bientôt chauve. En fin de compte, il n'a même pas eu le temps de le devenir. C'est l'un des souvenirs qui me reste de lui. Quel autre pourrais-je garder au reste, dès lors que ce souvenir ne se rapporte pas réellement à lui, mais une pensée que j'ai eue? J'ai soudain la vision du cadavre, du cercueil où on l'a placé, de la tombe totalement anonyme où on l'a probablement déposé. Et je vois soudain que le caissier du tabac était, d'une certaine façon, avec son veston de travers et son front chauve, l'humanité tout entière. Ce ne fut qu'un moment. Aujourd'hui, maintenant, je vois clairement et en tant qu'homme qu'il est mort. Rien d'autre. Non. Les autres n'existent pas. C'est pour moi que se fige ce soleil couchant, aux ailes lourdes, aux teintes dures et embrumées. Pour moi frémit sous ce couchant, sans que je le voie couler, le vaste fleuve. C'est pour moi qu'a été faite cette large place, s'ouvrant sur le fleuve où la marée vient refluer.
On a enterré aujourd'hui le caissier du tabac dans la fosse commune. Aujourd'hui, le couchant n'est pas pour lui. Mais, à cette seule pensée, et bien malgré moi, il a cessé aussi d'être pour moi. À quoi bon méditer les 1003 idées des 1003 penseurs qui vont tissant des toiles entre le rien et rien. Si toi, âme, à un fil ou un autre de ceux de l'air, tu t'entremêles. Mon seul savoir, je cesserai sous le ciel vain, et c'est l'humus alors qui deviendra mon ciel. Ce qu'il en est, Dieu seul le sait, ou il ignore. Que m'importe d'ailleurs qu'il ignore ou le sache. L'effort dure autant que dure la foi, mais celui qui n'est pas, il dure quoi? Bois, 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 jusqu'à en oublier le comment, d'où, vers où et pourquoi. Laisse donc dans une complexe somnolence bien se dissoudre ta conscience de la science. Vois-toi blanc dans le vin miroir vermeil, et ensuite bois le miroir. Et la conscience, et le sultan jouit d'amour en quantité, et le vizir jouit d'amour en qualité, je ne jouis d'aucun amour. Bon. Qu'on m'apporte du vin, pour en jouir d'être rien, sans entrave. Il y a un fou dans notre voix. Quand nous parlons, nous l'arrêtons. Lui, ma lettre entre toi et moi vient du fait que nous comprenons. Mon vieux Walt! Mon grand camarade! J'appartiens à ton orgie bacchique de sensations en liberté. Je suis des tiens, de la sensation de mes pieds à la nausée de mes rêves. Je suis des tiens, regarde-moi. Tu sais que moi, Álvaro de Campos, ingénieur, poète, sensationniste, je ne suis pas ton ami, je ne suis pas ton disciple, je ne suis pas ton chantre. Tu sais que je suis toi et tu en es content. Ouvrez-moi toutes les portes. Je finirai bien par passer. Mon mot de passe, Walt Whitman. Mais je ne dirai aucun mot de passe. Je passe sans explication. Si besoin, j'enfoncerai les portes. Ouais, moi, frêle et civilisée, j'enfoncerai les portes. Parce qu'en ce moment, je ne suis ni frêle ni civilisée. Je suis moi,
Un univers pensant en chair et en os, voulant passer et qui finira bien par passer parce que lorsque je veux passer, je suis Dieu. Ouvrez-moi toutes les portes, arrachez toutes les fenêtres, tirez la maison entière par-dessus moi. Je veux vivre libre dans les airs. Je veux avoir des gestes en dehors de mon corps. Je veux courir comme la pluie le long des murs. Je veux être écrasé comme des pierres sur les routes. Je veux aller comme une chose lourde jusqu'au fond des mers avec une volupté qui est déjà loin de moi. Je ne veux pas de serrure aux portes. Je ne veux pas de fermeture au coffre. Je veux m'intercaler, m'immiscer, être emporté. Je veux qu'on me fasse follement appartenir à quelqu'un d'autre, qu'on me jette dans les mers, qu'on me déverse hors des poubelles, qu'on aille me chercher chez moi à des fins obscènes, uniquement pour ne pas être toujours là, assis et tranquille, uniquement pour ne pas être simplement en train d'écrire ces vers. Je ne veux aucun intervalle dans ce monde. Je veux la continuité pénétrée des matériels, des objets. Je veux que les corps physiques soient les uns aux autres comme les âmes, non seulement dynamiquement, mais aussi statiquement. He goes what? Porte vers tout, pont vers tout, route vers tout ton âme, omnivore ton âme, oiseau, poisson, fauve, homme, femme, ton âme, dédoublé quand il faut être deux, ton âme indivise quand les deux ne font qu'un, ton âme flèche, éclair, espace, amplexus, nexus, sexus, Texas, Caroline, New York, Brooklyn Ferry l'après-midi, Brooklyn Ferry